We as a bus company would be running our normal operation. We've also taken extraordinary measures to ensure that our buses will not be attacked. Kweziphambili ngokuhlwanje inikwe izithintelo inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni inkonzo yebhasi Golden Arrow eKapa nesigunyazisa umbutho noteksi Santaco ukuba ungaphazamisani neenkqubo zebhasi zale nkampani ngomso. Isithuthi sehlobo lwe-Polo Vivo besimqhubi nje kuphela sithe sanhlithana kwenkunzi zegusha nesithuthi se-Toyota Cruiser le ibinabantu abathathu ababili kubo basolekele kwindawo yeqhayelo. Soleka abantu abane kwingozi emasikizi ku-R61 phakathi kweqonce neXesi kwiphondo laseMpuma Koloni emini namhlanje. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo andambi ndodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Siza kubuyela esiqhelweni ngomso iinkqubo zokusebenza zebhasa kwa-Golden Arrow okukulandela isithintelo sethutyana senkundla ephakamileyo eNtshona Koloni nesigunyazisa ukungagrogriswa kwabaqhubi nabakhweli beebhasi zale nkampani. Umbutho weteksi Santaco wamkela umyalelo wenkundla nakubeni zisaqhuba ingxoxo kwilinge lokuphelisa oluqhankqalazo nolusaqhubayo sithetha nje. Inkundla ephakamileyo eNtshona Koloni iwukhalimele umkhwa wabanini ziteksi wokugrogrisa abaqhubi beebhasi zakwa-Golden Arrow kwisithintelo sethutyana ngakumbutho weteksi Santaco. Umbutho iSantaco uyasamkela esi sithintelo. We agreed to an interdict for the greater good to assure and show the public in Cape Town that we are committed to the interest of the individual who needs to get to work. Inkampani yakwa-Golden Arrow idize ukuba sele ilahlekelwe ziibhasi ezintandathu ngenxa yoqhankqalazo lweteksi oluqhubayo eKapa. 6 buses have been torched, and a bus cost less the insurance about 1.6 million in damages. In addition, what you suffer is people no longer want to use any transport. Everyone stays at home, so you lose the revenue. Kananjalo le nkampani iqinisekisile ukuba abakhweli baza kuba nazo iinkonzo zabo ngomso njengesiqhelo. We as a bus company would be running our normal operation. We've also taken extraordinary measures to ensure that our buses will not be attacked. Abasemagunyeni banethemba lokufumana isisombululo esinokuphelisa uqhankqalazo lweteksi. Kusoleka abantu abane kwingozi emasikizi eyenzeke ku-R61 phakathi kweXesi neqonce eMpuma Koloni. Isithethi sezothutho kweli phondo umnumzana unathi Bhinqose sithi ezi zithuthi zinquzulene okwenkunzi zegusha zekwasweleka ngokonangoku abantu abathathu ngelixa wesine esweleke nje ukufika kwakhe esibhedlele. Bekusemini amaqanda ngethuba ezi zithuthi zibini zintlithana zesinye sazo savutha amalangatye ngokonangoko. Isithethi kwisebe lezothutho eMpuma Koloni umnumzana unathi Bhinqose sithi umntu wesine usweleke nje kufika kwakhe kwisibhedlele iGrey. Isithuthi sehlobo lwe-Polo Vivo besimqhubi nje kuphela sithe sanhlithana kwenkunzi zegusha nesithuthi se-Toyota Cruiser le ibinabantu abathathu ababili kubo basolekele kwindawo yeqhayelo logama omnye esweleka xa efika esibhedlele eGrey. Bhinqose uthi noxa nje uphando ngesizekabani sale ngozi luqhuba kodwa belisebe babongoza abaqhubi ukuba bangaqhubi ngesantya esigqithisileyo kumlinganiselo. Phatha usebe lezothutho umnumzana Qoli ngathi uqedisa amazwi uvelwano angazenzisiwe kwezintsapho zahlelo lifa elimnyama. Watsho ehlabekhwelo kumnawo njengabasebenzi bendlela ukuba sihlonelane ezindleleni sithobe isantya sibe nokuthintela ezingozi zinako ukuthinteleka njenge-head-on collisions nezithe qolo ukusuba imiphefumlo yabantu. Nangona kungekho umuntu usindileyo kobu butyobo kodwa kuvulwe ityala lokubulala ngokungenanjongo. Ilungu lekomiti kasodolophu kumasipala wesixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku umemelela ukuba yenziwe ibesemthethweni into yokombiwa kwemigodi engasasetyenziswayo ngeenjongo zokuphelisa amaqela ozamazama. Namhlanje amapolisa esixeko saseRhawutini aqhubekile noqoqo kwindawo yogobityholo izamimpilo ngaseRiverlea naseMatholeville. Kukho neengxelo zokuba kubekho utshintshiselwano ngerhuluwa phakathi kwamapolisa esixeko neqela lozamazama.
Ugqirha Chwaku uthi kuyafuneka ukuba bangqubanise intloko nesebe lezimbiwa khona ukuze kushukuqe umba wokuvula imigodi eyavalwayo isetyenziswe ngokusemthethweni. Let us look in a way, maybe we can try and find a way of legalizing this mining. Then people give them small-scale mining and teach them, the communities, talk to them, and talk to our people so that it can be done openly. Batsho bengena endimeni besenza uqoqo kule ndawo yogobityholo bavumbulula isanti eqhushekwe kumgqomo wenkunkuma. Kudilizwe namatyotyombe ekholelwa ukuba yimiqolomba yonqevu abahlelise abahlali baloo mmandla ndongwana. The community and especially the CPF has led us to these structures where it's believed that illegal miners either live in there or they use them as places of illegal mining. We have demolished some of these places, and what we found is boots, equipment used for illegal mining and sand. Kanti abahlali bathi basonwabile ukwelithutyana kusaphithizela amapolisa. Bahlukumeza abantu. Ugqirha Chwaku uthi abakhethi phele emasini ke xa besiphula neengcambu ulwaphulomthetho. The kingpin there now is the Congolese, the Nigerians, and also is the Ingabi, the Zulus from KZN. It's something like that. So that's why I say that do not put a nationality on crime. Leave that thing. Deal with the crime because you are going to misdiagnose. Amapolisa isixeko saseRhawutini asazawuhlala kulo mmandla ngomlomo kaGqirha Chwaku baceba nokuvala iindawo zentselo. Kanti ke abantu baphefumle ngeli nqaku kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Kusho ukuthi sesihlulekile impela amazamazama. Mase sicabanga nje umcabango othi asikwenze kube semthethweni kumbe ke mayine engasasebenzi. Cha futhi ayahlula amazamazama. Kungangcono iske ibe semthethweni kube kanye into yokwambiwa kwemigodi engasasetshenziswayo. Uhulumeni nje bezovala ozamazama nje akaqinisekisa ukuthi ikhona amathuba noma imizamo yokuthola indlela ekwazi ukuyiphilisa kubantu ayibona iright iphumelele. Hayi msasazi mayingabikho mthethweni because imigodi ingozi kakhulu. Naba belimala naba besifa. Uhulumeni unesizathu sokuvala le migodi. Ngicabanga ukuthi wrong. Imayini lezi kufuna zigujwe osonjinela abantu abaqualified nabakufundela ukugubha imayini. Ucobani Mvuleni kadazela ku Facebook uthi ewe unakho unyanisa qha ngasacacise bana bombe then kuthengiswephi kodwa umuntu ongena mpepha makabanjwe agoduswe kombe thina abantu balapha kuphela. Uliko Doti uthi lungile lonto msasi kwakusho kungene nathi ke ngoku bangayombi bodwa lemigodi siyidinga sonke imali. Uzamkhaya Maphasa uthi ngendimva kakuhle xa ebesithi mayiphinde ivulwe ngokusemthethweni kuqeshwe abantu finish. Bulelani Buja Nkunkuma uthi hayi msasi mina andivumelani tu nogqirha ngoba urhulumente ebeyazi into ebangela kuba ayivale la migodi utsho sebhisho kwaTyutyu. Bukelo ngaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo ka WhatsApp nengu 0716702548. Icandelo lamapolisa loMzantsi Afrika linyuse yakuthi xhaxhe ku-35 iminyaka yolutsha olukwilungelo lokufaka izicelo zengqesho kule nkonzo. Kulo nyaka eli candelo lizawuphinda liqeshe abantu abatsha bayi-10,000 nabaza kunikwa uqeqesho olugqibeleleyo khona ukuze bakwazi ukumelana nolwaphulo-mthetho. Ukuqeshwa kwabantu abatsha esipoliseni kulo nyaka kulandela emva kokuba kwakuthathwe enye i-10,000 yolutsha kunyaka ophelileyo. We recruited and trained 10,000 police officers. They have already been deployed to the various stations across the country. They've already been deployed to the various units within the SAPS. Inkqubo yengqesho izawulandelwa luqeqesho olugqibeleleyo khona ukuze amapolisa akwazi ukuqobisana nezaphuli-mthetho. After passing the psychometric and basic test, they will then undergo the fitness and physical assessment to ensure that they're physically fit and to
to arrest criminals and to chase after criminals, they will then proceed to the medicals, where they will be assessed medically to ensure that they're medically fit to serve as men and women in blue. Kulindeleke ukuba abathe bawelwa ngumqesandleni baqalise uqeqesho ngo-April wonyaka ozayo. Umphathiswa ojongene nombane kweli uGqirha Rhoqo Ramokgopa uthi basesekhondweni lililo kwizicwangciso zabo zokufumana isisombululo kwiingxaki zezamandla kweli. Ethetha kwindibano nonondaba namhlanje ePitoli, umphathiswa uRamokgopa uthi amagosa asebenzela ukuqinisekisa ukuba eli alimisela izigaba eziphezulu zikacimicimi wombane. Umphathiswa uRamokgopa uthi kukho umtyhi kumthamo wokunkinkisha umbane. When we started this work, we were sitting at about 27,000 megawatts, and now to you, we are sitting at about 29,200 megawatts. So what has been the change over that a period of about 8 weeks is that we have been able to add 2,000 megawatts. Of course, in the balance of how we measure the intensity of load shedding, that equates to about 2 stages of load shedding. Ingqwalasela ikwaseqinisekiseni ukuba zonke ii-units zihlala zisebenza ngokugqibeleleyo. The rate at which these units are failing, the unreliability of these units, were trying everything possible to make sure that we have them under control. Ukanti uthi iphulo lokubongoza uluntu ukuba lulondoloze umbane lenze umohluko omkhulu ekunciphiseni izigaba zikacimicimi wombane. Njengoko siphawula inyanga yamanina, namhlanje imibutho ye-Ahmed Kathrada Foundation ne-Sophie and Henry de Bruyn Legacy Foundation ikhumbule amagorhakazi omzabalazo ayesilwela amalungelo abasetyhini ngonyaka ka-1956 kubanjwe umngcelelo osingise kumangcwaba apho kulele khona lamatshantliziyo eRhawutini ngelixa kukhunjulwe ide lakufa elabulawa ngoNgenalusini unkosikazi Babita Deokaran. Imibutho i-Ahmed Kathrada Foundation ne-Sophie and Henry de Bruyn Legacy Foundation ikhumbule ngembeko umngcelele wenkokheli zomzabalazo zamakhosikazi angomnyaka ka-1956 owawusingise kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli. Umngcelele walonyaka uqale ngentsimbi yesithoba kusasa kumangcwaba wamagorhakazi unkosikazi Helen Joseph nomama uLillian Ngoyi kumadlaka ase-Avalon. Emva koko lo mngcelele uhambele ingcwaba likankosikazi Rahima Musa ze kwajongiswa imibombo kwingcwaba likamama uAlbertina Sisulu kumadlaka ase-New Clay. As we celebrate the Women's Month, we dare forget those women who it has cost their lives to do the right thing. We also use this as an occasion at each gravesite to reflect on the issues that face our country and that face women today, here and across the world. And that's why we are here today. Intombi yeqalakazi elisadla amazimba lakwa de Bruyn uDaniel uthi umama wakhe akaxolanga indlela izinto eziyiyo kweli lizwe. She's also very disappointed about how things have turned out in our country, precisely because this is not necessarily what we ultimately would have liked. I think there's a lot of room for improvement in terms of, women's rights, in terms of the general status quo of the country. There's a lot that has been accomplished, but Mum will be the first to say there's a lot more left to be done. Kusenjalo kuphehlelelwe ixwebhu lesikhalazo sobulungisa bedela kufa unkosikazi Babita Deokaran elithi #JusticeForBabita. Tabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi kakhulu ke mamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa ke mzonsundi wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku koyam idesika yeMozulu mna igama lam ndinguthabile uMamvelase ndingoko makhaphela bethuna nantsi Imozulu. Phaya ke phondweni leMpumakoloni phaya eMonti umndandlane lishumi nje nesithoba liconi kamandi nje kwasekuseni ngomsari bebufana ke mzonsundi apha ekhaya phaya kogqibeka nengingqi ezikufuphi phaya sekuye futhi la 19 degrees. Yona imeko yabo phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi amabini ananye lizwe kamandi ke mzonsundi lazulu phaya kwasekuseni ngomso kanti kube bufana naphaya ko Sasolburg ngaye kaloku la 21 degrees.
yona ke imeko yabo phaya kwakhona eGauteng eJohannesburg lishumi likhatshwa sesosithoba futhi kucwele kamandi phaya yonke emva kwemini kanti kuyafana kwakhona phaya eVerdeneging ngamashumi 21. Mbukeli wami hamba nami soka phaya ephondweni kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi 22 ngamafu nje kwasekuseni ngomso ihambe kimini yabo kwakhona phaya eMgungundlovu ngamashumi 20 ekhatshwa nje sesithathu. Ukandiyona imeko phaya ephondweni eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi 26 lizo lakamandi kwakhona futhi lazulu phaya emini ngomso phaya ngoRhatya phaya ePulukwane ngamashumi 22. Bona ke phaya ephondweni eMpumalanga eMpombela ngamashumi 26 licwengile ke lazulu yonke imini ngomso phaya kwakhona emini futhi eMpumalanga eSekhunda ngamashumi 21. Ukandibona phaya kwelaphondo lase-Northwest eMahikeng ngamashumi 24 liphole kamandi kwakhona mbukeli izulu phaya licwengile nje kwasemini ngomso nase-Rustenburg kusenjalo ku-24 degrees. Ukandibona phaya ephondweni eNorthern Cape Kimberley ngamashumi 22 kusemyoli phaya yonke ndlela ngomso phaya ngoRhatya kanti kuyafuna kwakhona phaya eUppington ku-27 degrees. Ukanti imeko yabo phaya ephondweni lokugqibela phaya entshona koloni eKapa lodumo ku-17 oxoke kamandi phaya yonke lamina ngomso kanti xa sixukumbele bethu Imozulu phaya ngeGeorge ku-16 degrees. Ukako bethu kwami ndifika mna ndisela kangaka xesha lemyoli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.